Anda kembali dalam dialog bahaya penyalahgunaan dextrometrovan. Nah, saya kembali ke Ibu Retno. Bu Retno, tadi kalau misalkan dextro ini akhirnya ditarik atau zat dextro ini tidak boleh digunakan lagi dalam obat batuk karena berbahaya. Kira-kira bisa nggak sih diganti dengan mungkin zat-zat lain, zat-zat pengganti lainnya? Bukan karena berbahaya, karena disalahgunakan. Karena disalahgunakan ini ya. Jadi ada antitusif yang lain, misalnya diphenhydramine, ada juga yang harus dengan resep dokter, ada kodein. Jadi kalau batuk ya minum air hangat itu saya kira kalau batuk biasa yang bukan karena penyakit. Kalau karena penyakitnya yang disembuhkan bukan batuknya ya. Oke, baik. Nah, langkah selanjutnya apa yang akan dilakukan BPOM setelah kemarin akhirnya menarik beberapa obat batuk itu? Jadi sejak bulan Juni tahun lalu kami sudah menghentikan produksi dan kemudian kita membatasi dan mengontrol importasinya, hanya boleh dipakai untuk yang sediaan kombinasi. Yang tunggal tidak diperbolehkan lagi. Kemudian kita minta semua produsen harus melaporkan batch yang terakhir dia distribusikan, kemudian berapa yang dia sudah lepaskan di pasar dan dia tidak boleh mendistribusikan lagi. Kemudian jangka waktu untuk menarik kembali karena ini obat bebas, maka kita perlu waktu lama untuk mengambil dari pasar. Itu batasnya 30 Juni. 30 Juni ini? Iya. Oke. Yang kita harapkan selesai ditahan itu juga ya. Paling tidak pada tanggal 30 Juni itu tidak lagi digunakan dalam penyalahgunaan ini ya? Bukan, tidak lagi ada di tempat sarana pelayanan untuk digunakan dextro itu. Baik. Ya, supaya penyalahguna tidak mendapatkan barang itu lagi. Oke, baik. Terakhir dari Ibu Dia, ini kemungkinan langkah selanjutnya apa yang akan dilakukan oleh BNN untuk membatasi ini penyalahgunaan dextrometrovan ini? Ya, jadi kalau langkah ditanya adalah yang paling penting selain tadi suplainya ya, bagaimana kita supaya itu ditarik, tidak beredar, ada pembatasan dalam peredaran, tentu pencegahan kepada anak-anak kita ya, bahwa tahu apapun jenis obat itu adalah zat kimia yang berbahaya, supaya mereka bisa menghindar karena memang ini kan yang paling banyak menggunakan kan remaja. Ya. Jadi penting sekali untuk memberi pemahaman mereka karena memang istilah kita ini obat-obat seperti ini adalah over the counter drugs ya. Jadi obat-obat yang bisa dibeli bebas itu akan selalu ada zat baru, nanti dextrometrovan ini selesai cari lagi orang. Itulah memang sifat orang adiksi itu seperti itu ya, cari. Jangan-jangan udah hilang di peredaran nanti cari yang baru lagi nih Bu. Biasanya seperti itu. Pokoknya kita harapkan memang tidak ada lagi penyalahgunaan obat-obat yang memang seharusnya dapat menyembuhkan penyakit yang sudah ada. Baik, terima kasih Ibu Retno dan Ibu Dia telah ada bersama kami dalam Dialog Jelas Siang, dan pemirsa kami akan kembali sesaat lagi.